ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة لنا ولكم يا حاضرون ووالدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم ومن حضر ومن غاب عنا ولأحيائنا ولأمواتنا وللمواظبين على هذا العمل ولمن كان سببا في جمعنا بأن الله ينور القلوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويحفظنا بما حفظ به الذكر وينصرنا بما نصر به الرسل ويغضب بما جرت به المقادر ويهون علينا كل عسير. ونسأل الله الكريم أن يسد الديون ويقضي الخصوم عنا وعن جميع المسلمين جامعة لكل ولكل نية صالحة وحسن خاتمة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أعلى الورى منصبا وأعظم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من نوره في الوجود قد عام. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من حبه في الفؤاد خيام. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد شفيعنا من لظى جهنم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واغفر لنا يا غفور وارحم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وفرج الكرب واكشف الغم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد حقق منانا وأذهب الهام. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بحب النبي مغرم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد
محمد ومن بهدي النبي يأتام يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد عليه صلى ربي وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك اللهم أنت المنعم أنت الجواد المحسن المتكرم حمدا لك اللهم أنت خلقتنا علمتنا يا رب ما لا نعلم حمدا لك اللهم كم أسبغت من نعم علينا شكرهن محتم وأجلها قدرا هدايتنا إلى دين هو الإسلام نهج قيم صلى الله عليه وجعلت أحمد مصطفاك رسولنا وبه النبوة والرسالة تختم هو رحمة للعالمين ومنة كبرى بها بين الأنام نكرم لله مولده المبارك حبذا من مولد وللمباهج موسم ما مولد المختار إلا سيرة منها المكارم والتقى تستلهم في ظل سيرته التقوا وتجمعوا وتعلموا منها العلوم تعلموا كم أنجبت من عالم كم هذبت من زاهد فالخير فيها يقسم أولم يقل إني بعثت معلما من مثله في العالمين معلم يا رب صل على النبي المصطفى أزكى الورى صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فيض المدد. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فيض المدد. فأغثني أنت معتمدي فأغثني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي. كنت بالأعتاب معترفا لعظيم الذنب مقترفا. كنت بالأعتاب معترفا لعظيم الذنب معترفا بالبحار الفضل معترقا من بحار الفضل معترقا برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي. جندك المعلوف
ما يراودني ربي فاذهب ما يراودني برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي صلوات الله ذي الكرم تتغشى صفوة الأمم صلوات الله ذي الكرم تتغشى صفوة الأمم ما سرى إلى الحرم ما سرى إلى الحرم برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه العلماء وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه العلماء وعلى أتباعه الحكماء وعلى أتباعه الحكماء برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا والحب لطه المصطفى والحب يجيل بالمحب ويتم ألفيتني بالحب مندفعا إلى روضات سيرة التي لا تسأم وقطفت منها من شهي ثمارها أحلى قطوف ما حواها مطعم فيها غذاء للقلوب وراحة للروح نزهة من بأحمد مغرم وبها إلى خير الأنام محمد بمهابة وتواضع أتقدم أرجو لها منه القبول وإن أفوز بقبولها حصر المرام وأعظم يا رب باركها واجر بقبولها في سلك أرباب المدائح أنظم
ويفوز بالخيرات والحسنات من ألقى إليها السمع والمتكلم بالله مولاي استعنت ومن يلذ بحماه يحظى بالمنى لا يحرم يا رب صل على النبي المصطفى أزكى الورى صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حقا لقد شاء المهيمن ربنا ما شاء كان بلا معقب يحكم فاختار آدم أن يكون خليفة في الأرض من أسرار إذني أعلم وبظهر آدم أودع النور الذي هو رحمة للعالمين وأنعم وتنقل النور المبين يضيء في تلك الجباه كما تضيء الأنجم حتى تألق في جبين أبي من بالذبح قد وافاه نذر ملزم فارتعد الدنيا ودج الكون لا يا شيبة الحمد التريث أسلم ماذا عليك لو افتديت بفدية زين الشباب ولا يراق له دم ما زال يسهم بين عبد الله والإبل التي هي خير مال يغنم حتى استوت 100 ونودي عندها بشراك قد خرجت عليها الأسهم فاهتز من فرح وتلك إرادة نفذت بها سبق الكتاب المحكم يا رب صل على النبي المصطفى أزكى الورى صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. عييت عبد الله قد وفقت في ذا الاختبار ولست ممن يوزم وثبت مثل أبيك إسماعيل لم تجزع وآل إلى السرور المأتم ورفضت عرضا مغريا ممن رأت نور النبوة في جبينك يبسم ما زالت الدنيا بعجاب وفي سهو برفضك عرضها تترنم واخترت آمنة الحصان قرينة للطيبات الطيبون تقدموا يا حبذا هذا سفاف جربي قدر وللأقدار سر مبهم بشراهما فازا بخير وافر هذا اللقاء إلى السعادة سلم سعدا بخير أبوة وأمومة فكلاهما في جنة يتنعم لا ريب يقده في نجاتهما ومن شاء الدليل فواضح لا يكتم إن شئت قل أحياهما أو قل وما كنا نجاتهما بهذا تعلم وبمقتضى ولسوف يعطي في الضحى ستعد بشائر فالمخالف مرغم يا رب صل على النبي المصطفى أزكى الورى صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. خبيبي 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 يا نساي نسايما عاشق
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حدث عن الحمل المبارك عندما بدأت بوادره تنوح وترسم، هتفت بآمنة الحصان هواتف أن أبشري فاضت عليك الأنعم. ها قد حملت بخاتم الرسل الذي
بوجوده كل العوالم ترحم آباؤه والأمهات جميعهم ممن لهم مجد أسيل يعلم من صلب آدم لم يزل متنقلا من طيبين لطيبات كرموا حملت خيارا من خيار إنه خير الخيار الآخر المتقدم وتيقنت حملا بدون متاعب من لاحظته عناية لا يهضم حملت ما وجدت له ثقلا ولا ألما وأما غيرها تتألم حملته 9 أشهر قمرية مرت بها وكأنما هي تحلم حانت ولادة خير من وطئ الثرى بالباقيات الصالحات ترنم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولدى ولادته بدا نور رأت معه قصور الشام لا تتوهم ولدته مختونا نظيفا طيبا وكأنه بدر السماء متمم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا
حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أحبابنا في الله بورك حبنا تالله إن الحب فيه لمغنم في روضة مدرسة النبوة أن تصغوا لدرس أنصتوا وتفهموا موضوع سيما وأخلاق الذي لمكارم الأخلاق جاء يتمم عن طلعة تزهو وأخلاق سكت عنها الحديث وإن يتل لا يسأم يتلألأ الوجه الشريف تلألؤا كالبرع عند تمامه بل أعظم لا بالطويل ولا القصير وإنما هو ربعة وله المقام الأفخم وأدعج العينين أهده شكرها أنفاسه كالعطر إذ يتنسم رحب الندي الكافي يزخر بالندى بالدر والياقوت الضاء المبسم أحلى البرايا منظرا ويشع من بين الثنايا النور إذ يتكلم وإذا مشى بين الصحابة خلته قمرا تألق والصحابة أنجم أخلاق القرآن معتصما بما يوحى يحل حلاله ويحرم هش بشوش للقرب من نأى لا يعترض وجه الشريف تجهم ما كان بالفضل الغليظ ولم يكن بالسوق سخابا وله يشتم يعطي عطاء من لا يختشي فقرا بفيد نده يغنى المعدم ومن الشجاعة في أجل مكانة ينبيك عن هذا الفقار ومخزم وسل الصحابة إن تأزم موقف في الحرب لاذوا بالحبيب ليحتموا لاذوا به فيرد عنهم كل ما يخشى كما يهمي العريم الضيغم بر صدوق ليس ينطق عن هوى أقواله حكم وعدلا يحكم يكسو محياه الوقار هيبة ذلت هيبة الملوك وسلم ولربما ابتدأ المزاح مؤانسا لكنه كالملح فيما يطعم
يتفقد الصحب الكرام يزورهم ويعود مرضاهم وأيضا يكرم متواضعا فتمثلوا يعيش ما بين الصحابة مثل فرد منهم يأتي الغريب يقول أين محمد إذ ليس منفردا بشيء عنهم وسيد الشهاد في الدنيا فلم يشبع ثلاثا من شعير يؤدم وأسوة العبد قام الليل في قدمه من طول القيام تورم بأبي وأمي بل ونفسي إنه أتقى وأخشى لله وأعلم كيف يرى أن تهيد بوصفه أن يعبر عن محاسنه فمو ما هذه الأوصاف إلا زارة من روضة وبها يراد المسلم حسبي بهذا لست أبلغ كنها تمت بخير والسلام عليكم. وعليكم السلام يا رب صل على النبي المصطفى أزكى الورى صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ya, mari kita membaca salam bersama-sama. Baca nyaring-nyaring lah. Bagi kertasnya. Salam kepada Rasulullah dan Ahlul Bait dan kepada seluruh umat Nabi besar Rasulullah di seluruh dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Aba Fatimah. Assalamu alayka ya Jaddal Hasan. Assalamu alayka ya Jaddal Husain. السلام عليك يا جدة زينب. السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن. السلام عليك يا أم الحسين. السلام عليك يا أم زينب. السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد. السلام عليك يا أم فاطمة. السلام عليك يا أم رسول الله. السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. السلام عليك يا أبا الحسن. السلام عليك يا أبا الحسين. السلام عليك يا أبا زينب. السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها الأحياء منكم والأموات ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله وعلى آله وصحبه من والاه. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, kita dikumpulkan Allah Ta'ala kembali dengan petunjuk dan pertolongannya di malam hari ini guna bersama-sama melaksanakan pembacaan Maulid Al-Haddad yang kita sambung dengan pembacaan Hikam Al-Haddad. Hikam atau hikmah yang ke-91 daripada Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhu. Kata beliau, "Man lam yattahim nafsahu fi kulli wirdin wa sadar, waqa'a minha kullul balayal kubar." Artinya, barang siapa yang tidak menuduh nafsu amarahnya pada setiap yang dilakukan dan yang ditinggalkannya, niscaya akan menimpa dirinya karenanya setiap bencana-bencana yang besar. Jadi kita ini, awak kita ini telah ditambahi Allah Ta'ala atau digempirkan Allah Ta'ala dengan suatu makhluk ngarannya nafsu. Nah, nafsu itu bila masih kita paling rendah atau belum dididik, belum dilajari, ngarannya nafsu amarah. Nah, maka nafsu amarah ini napa aja nantinya gawi, napa aja tinggalkan, pasti ada untingan. Napa ada untingnya? Nang diuntingnya cocok lawan liurnya. Nah, nafsu amarah tah. Jadi kalau kita sudah demikian, kita disuruh waspada.
Walaupun kita sudah terlihat baik ya, asa bagus sudah kita yang kita gawe itu bujur sudah, tetap kita kada boleh lengah. Karena bisa saja di situ ada permainan nafsu. Apalagi kalau memang dia tadi huruf sudah. Artinya kita disuruh waspada oleh Habib Abdul Haddad. Bila kada waspada silin karena pacang mendapatkan hal-hal kejutan-kejutan yang membahayakan lah. Nah kalau kita anggap sepele, anggap remeh, lawan nafsu nadi diri kita itu kita akan dapat kejutan-kejutan yang tiba-tiba. Gugur ini bencana yang besar. Maka seukianya bagi seseorang itu bahwa dia selalu menuduh nafsu amarahnya pada setiap keadaannya dan tidak menganggap baik tindakannya agar dia selamat dari keburukannya. Nah, tetap kita ini selama masih hidup dia lagi ada kawa kita sudah kita bagus dan mahalat kita kan sudah kita nyaman dari kita titik aman jauh dari maksiat. Kada kawa kita merasa sudah untung karena kita kada tahu di mana permainan nafsu ininya sangat halus sangat dalam permainannya dan berada dalam diri kita sendiri. Kadang kita kada ngerti juga kan. Ini bisa kehendak kita kadang mengerti karena akal kita ini terkadang umpat lawan nafsu, terkadang melawan. Amun taburung umpat nafsu akal kita ya tadi cocok taros, napa jirinya cocok taros. Bila akal kita membangkang melawan, nah itu akan ada terjadi perlawanan. Kemudian lagi ujar Habib Abdul Haddad, rubba da'in ilal hawa wat tabi'ah wa huwa yadda'i annahu yad'u ila ad-dini wa syariah. Terkadang kita itu tampilannya sudah hebat dengan aksesoris, dengan pandiran, dengan gaya, semuanya berbau agama. Terkadang di sini pada hakikatnya orang tuh mengajak orang untuk mengikuti hawa nafsu saja. Jadi hawa nafsu berbaju agama. Hendak menguasai sesuatu, tahu pasarannya, buhan ngangkai ini, bila diungkai, hal-hal yang berbau agama cepat upatan. Lalu ayo lagi promosinya gaya agama. Oh mari kita, ini bagus kan kayak ini. Pas saya orang ketujuh bebarakan, padahal inya yang diuntingnya adalah dibalik semua itu inya hendak membawai orang menuruti hawa nafsunya. Bisa terjadi demikian ujar Habib Abdul Haddad. Ini semua karena orang itu pada hakikatnya kada berilmu. Jadi kita ini bila kada berilmu nyaman dipunguli orang. Orang dengan tampilan-tampilan agamis lalu membawa kita terpesona kita lalu empat. Padahal tujuannya dibalik semua itu adalah tipu daya belaka. Kan ramai loh nih berita-berita ini ada orang kena tipu loh nih. Apa jar anu kampung kurma ngarannya kan di situ jar keuntungannya banyak sekali diulahkan karena situ kebun kurma bila 5 tahun karena panen hasilnya ini kan karena pulang di situ diadakan majelis taklim diadakan masjid diadakan pokoknya bagus-bagus lah agamis semuanya kan. Oh sakalinya aja itu anu rancangan nang makain empat manukar nih kan asa iya aja dah. Nah, banyak dah keluar duit puting-putingnya penipuan. Nah itu kan. Sampai-sampai dulu ada lele syariat yang arahnya. Orang begitu ikan lele diputarakan murattal kan di mana nih di kolam lele tah diputarakan kasih murattal. Artinya lele ini bila kerancakan mendengar kasih murattal, dagingnya nyaman, manis dagingnya karena larang harganya, sibhan nukar, nah, sekian, kan? Payung, nah, padahal apa hubungannya kan? Nah, iwak lele mendengar murattal, murattalnya ulahan manusia aja, lain ya kak orang mengaji bujur le mungkin bisa ada pengaruh baiknya, ini kan murattal aja pak, binatang ada bakalnya. Kan ada juga kan entah kisahnya aja payo juga. Nah jadi kan di Indonesia nih terkadang orang bisa menipu itu dengan cara berbaju agama. Gitu kan. Jadi kita tuh nang alang-alang masih kan ilmu agama tuh alang-alang masih pak dikajuti orang lalu trennya asa iya itu kan. Ada anak kayak orang juga kan. Itu biasanya memang dasarnya lah lemah. Jaka sekolah itu kan ilmu agama kurang di sekolahan. Mulai paling bawah terus pak kuliah nah biar kuliah dikajuti orang
Nah, jangan nih harus apa Islam kafah, harus apa Islam nang syariat, harus ini. Sedangkan seorang banyak ada mengerti ilmu agama. Dikajuti orang, umpat tay, oh semangat bener loh kan. Padahal kan puting-putingnya itu tidak ada contohnya di Rasulullah. Bid'ah, tinggalkan. Nah, akhirnya memusuhi lawan orang-orang pesantren. Orang pesantren tuh dia mengamalkan hal-hal kayak itu kan. Nah, dipadakannya ada dalilnya, ada Nabi kada pernah manggawi ya. Itu tuh bisa jadi campur umpat nang katuju membid'ah-bid'ahkan orang, katuju nyalah-nyalahkan orang karena kurang pengetahuan agama. Ketika dikajuti orang pas mudah terpengaruh. Bahasanya sunnah kan. Nah, itu. Ya, itu pada hakikatnya kan adalah memecah belah umat itu berarti ada di situ bujukan hawa nafsu kan. Bagusnya ada orang di kampung kan bermaulidan, bertahlilan, bertawasulan, ziarah kubur. Datang kan ini itu bid'ah, itu menyimpang, itu tidak ada contoh dari Nabi. Akhirnya orang pro dan kontra. Orang ada pecah belah kampung orang. Berarti bila pecah belah itu yang mendorong inya jadi kayak itu adalah nafsu. Walaupun pakaiannya sunnah, dirinya kan, gayanya sunnah. Tapi yang di dalam hatinya itu adalah hendak memecah belah. Memecah belah itu pada hakikatnya adalah nafsu amarah aja. Itu kan. Jadi ini kelanjutan dari atas tadi. Jadi asalnya kan kita tuh kada peduli lawan diri seorang. Asalnya kok bila sudah pak ibadah tuh ya ada. Belum tentu orang hari ibadah masih ada nafsu kan. Nah lupa pada seorang ini ada nafsu nang menyetel, ada nafsu nang katuju yang mempengaruhi. Pas orang kali peduli itu akhirnya puting-putingnya seorang sudah tipu dengan nafsu, orang pulang disuruh umpat nak kayak seorang juga. Nah itu kan berhubungan tadi. Kemudian ujar Habib Abdullah Haddad al ilmu alaika hatta ta'mala bih. Jadi kalau kita sudah sadar bahwasanya kita ini ada nafsu dalam diri kita harus kita lawan. Pakai apa melawan nafsu? Pakai ilmu. Kita harus ada menuntut ilmu hari-hari. Paling kada sekali seminggu kita belajar ilmu agama tuh. Walaupun modal talingnya aja kan, kada kitab, kada buku, talingnya aja mustami' ngarannya. Nah, maka ilmu itulah senjata kita untuk melawan hawa nafsu. Nah, maka ilmu yang kita dapatkan itu adalah senjata. Tapi senjata jangan sampai bakulat, jangan sampai bakarak senjatanya. Biar maling bakar terus meledak. Alah, tambok pistolnya nih kada digunakan. Awas bakarak sudah, biar musuh datang aja. Jadi nimbak, dur pas pecah di tangan seorang. Karena senjatanya kada dipakai. Tiba kalau dipakai itu kan tahu, oh di sini lanunya beki kan. Oh di sini tumpulnya biasa pulang lah. Nah, ilmu itu akan membahayakan dirimu kecuali kalau ilmu itu kamu gunakan diri sendiri. Nah itu kan tahu sudah kayak ini caranya gunakan ilmu, kayak ini cara menghadapinya gunakan ilmu. Jangan dikatakan terus kita dikalahkan oleh hawa nafsu tadi. Nah amalkan ilmu itu sendiri supaya ilmu itu bukan menjadi bahaya kepadamu, tapi akan bermanfaat untukmu. Fa idza amilta bihi kana ilmu lak itu. Nah dicari kalau ilmu diamalkan itu nang sebujurannya ilmu yang bermanfaat. Nah itu kan itu yang sebenarnya ilmu manfaat adalah ilmu yang kita amalkan. Ada mendengar nasihat namanya bagus gitu. Pak kita berhadapan lawan masalah. Nah aku bermasalah. Nah masalahnya kayak Pak ama atasinya. Oh deh semalam ujar nang tuh apa ujar nang guru kayak ini cara menghadapinya amalkan. Gawe kita. Jangan koler aku je mamalakan itu. Biar sekali aku tak kalah anu je. Sekali aku gawe dosa jangan minta ampun pulang. Nah, itu kan ngarannya kada mengamalkan lawan ilmu. Tahu sudah caranya menghadapi, tahu ada ilmu dan jadi orang amalkan. Nah, bila kita amalkan, berarti ilmu kita tuh bermanfaat. Bila kita kada amalkan, maka ilmu itu akan menjadi senjata makan tuan bagi kita. Karena dari kiamatnya meniwas. Ujar ilmu ikam aku ada di dalam dirimu. Kenapa? Kada ikam pakai. Tiwasnya kita. Jadi ilmu itu karena seolah kayak manusia, bukan dir yang anak maniwas. Tahu aja ikam aku ada pada dirimu, gini nih. Kenapa kada diamalkan? Tiwasnya.
Nah itu. Tapi kalau ilmu kita amalkan, ini akan membantu kita karena ia menghadapi malaikat. Ujar ilmu inya nih memakai ulun wahai malaikat. Kita berenai kan ilmu bukan bir kan. Ilmu membela kita kan. Nah begitulah. Nah, kehebatannya ilmu yang bermanfaat itu. Kemudian lagi ujar sidin ma'adhallatil khadra wala aqallatil ghabra ashadda hamaqatan mimman ya'lamu syai'in wa huwa lahu tarikun wa ya'lamu qubha syai'in wa huwa lahu fa'ilun. Kalau sudah berilmu pulang lalu diamalkan, maka jasidin tidaklah ada langit yang menaungi, tidak pula bumi yang menyandang segala beban-bebannya. Di bawah langit, di atas bumi tidak ada yang lebih bodoh. Dipadahkan sendiri lebih bodoh, lebih rendah derajatnya daripada orang yang tahu sesuatu. Bagus nih intoh, bila gewing ini pahalanya genal, bila gewing ini surga, bila gewing ini selamat. Sang ini tinggalkan. Malah pada orang bodoh benar. Dan tahu aja yang ini bahaya, tahu yang ini bila dimakan jadi racun, mati seorang. Hanya memakan, menghirup sarinya. Nah, mulai kita mendahkan pintar orang itu. Nah, bisa kimoskan oleh, kimos kan. Jadinya bano, dia bakal lahir. Nah, judulnya orang misalnya wadai, membuang. Tawa kita leh. Tawa kita kan, bajing itu aja kimos dah. Diberi wadai, membuang. Padanya nyamannya, jangan dimakan panjang parut. Dia diberi orang, bung, ditaguk saja. Pecah parut, malah dum. Tawa kita kan menamakan contohnya nah itu kan kita menawarkan karena kita anggap bodoh loh nih kimos tuh film kartun tuh bodoh kan contohnya itu. Nah ternyata ada di dunia ini kan ketika orang tuh tahu ini suatu sangat berguna, sangat menguntungkan, ternyata ditinggalkan, dibuangnya. Itu sangat bodoh sekali. Biar pak ada bahaya, ada tahu-takutan hantamnya, nanti serjai celaka akhirnya kan. Kemudian lagi jahat bilang haddad dabbir summa fa'al fakir summa qul. Dalam kita kehidupan sehari-hari ini kita harus waspada, maka gunakanlah cara dabbir, diatur-atur dulu, dipasang-pasang dulu, dilihat-lihat dulu. Bila sudah pak mantap, jalanakan ya gawi aja sini. Jangan langsung ada perhitungan langsung gawi lawan. Mana apa nih? Mulai mija, tatak. Puting-putingnya pas jadi kayu dapur saya. Udah ada ukurannya mana? Pacang nang di atas ya ini ukurannya, pacang betisnya ini ukurannya kan, pacang alisnya ini ukurannya. Ini tahu tatak batau. Contohnya kan, akhirnya kita buang-buang kayu, kalau orang kayu pacang besar lagi kan jadinya. Nah itu tetap contohnya lah mana? Jadi kita tuh segala sesuatu itu ada perhitungan. Bila kayak ini nanti digawi kayak ini kan hasilnya. Bila kayak ini digawi kayak ini hasilnya. Jadi jar ulama ni'ma maqala as-sadatul awalu awalul fikri akhirul amal. Paling bagus pesan orang-orang beri untuk generasi mendatang adalah bila kita begawi itu kayak apa hasilnya. Itu yang kita pikirkan. Gawing ini nah apa hasilnya? Ini hasilnya karena matang antok. Betahi mataan kan akhirnya. Awak ringkot tuh nih. Ada hasilnya nih. Kajiha ada jadi hasil. Ini guringnya. Nah itu kan. Ini nah gawing ini 1 jam 2 jam nih karena santai buang-buang tuh. Nah apa hasilnya? Ada apa ay? Awak ini lapah paraya. Nah itu kan. Jadi kita bila begawi-gawi itu apa hasilnya? Bila kita kawan kayak itu nyaman jadinya kan. Nah, jadi ini kan hasilnya kayak ini, kayak apa jalannya. Nah, kayak ini. Nah, itu termasuk sidin kan dabbir, pikirkan dulu, pintangi dulu kayak apa jurusnya, kayak apa jalannya. Pak sudah kita awal membidik sudah. Nah, hanya kita kerjakan. Begitu pula fakir, pikirkan dulu, summa qul, baru engkau katakan. Apa judang Tuhan beri bangangah hulo hanyar bepan bila banyak muntung rusak muha bujurlah. Bila banyak muntung rusak muha bujurlah. Nah kita muntung berapa bisi muntung kita nih. Nah bisi muntung berapa? Sebuting jalan muntung lah. Dibaikan 3 bisi muntung ya Pak. Maulah muhanya ada rusak. Kada bunga sedikit mana? Muntung 3 isi muntung di muha ada. Kada bunga sedikit. Banyak muntung rusak
rusak muha itu kalau orang pandir seadanya. Arti banyak muntung rusak muha itu terlalu banyak pandir. Akhirnya orang sarek lah dihantam orang. Pas saya muha muncul. Itu maksudnya banyak muntung rusak muha. Jadi artinya kan dipikir loh, aku ini ucap nah, sadiki urang kah apa jangan nih? Nah, bila macam sadiki urang jangan ucap, gitu kan? Aku ucap nah, jadi karena ada sakit hati lah. Macam ada sakit hati jangan ucap. Nah, jadi kami pikir kalau kita bila sudah mantap dah, ya ada bagus dah ini ucapakan hanya bersuara. Nah itu pesan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ya inilah dapat kita baca hari ini. Semoga ada manfaat bagi kita sekalian. Bagi kita semuanya selamat dunia akhirat. Ada syafaatnya para wali kasih Allah dan nantinya pula ada syafaat daripada para maulid yang kita baca setiap minggu ini. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حمدا لك اللهم حققت المناقة معقد في المديح منظم وختام مسك الدعاء وظننا في الله من اجل الحبيب نكرم. يا ربي فارحمنا فانت المرتجى ان انت لم ترحم فمن لا يرحم. وانطر بنا يا ربنا وانطر بنا باللطف فرج كل كرب يرهم. عودتنا منك الجميلات لما عودتنا يا رب أنت المنعم. أصلح لنا أحوالنا حقق لنا آمالنا يا من به نستعصم. يا رب ألهمنا على النعماء إذ أسبغتها شكرا فأنت الملهم. رب اكسنا حلل العوافي والتقى في صحة وسعادة نتنعم. أصلح لنا يا ربنا أولادنا باركهم يا ربنا أسعدهم. أصلح أمور المسلمين ونجهم ممن طغى وبغى ومن يتحكم. رب انتقم ممن أراد بديننا سوءا ويا رب اكفنا من يظلم. بك نستعيذ من العدا ترتد في أكبادهم منهم إليهم أسهم. واختم لنا يا رب بالحسنى إذا ما جاء من هو للنذائذ يهزم. واجعل لنا القرآن نورا ساطعا بهداه معوج السلوك يقوم. من أهله جعلنا فهم يا ربنا أهلك في روضاته قد نعموا. واغفر لنا والوالدين وأهلنا وقرابة ومشايخ قد علموا. ولقارئ ولسامع ولناظم ولمن يقوم بطبعه أو يسيم. ولمن أقام الاحتفال محبة للمصطفى فاضت عليه الأنعم. والصلاة مولانا على أزكى الورى وصفا وذاتا والسلام الأدوم. وعلى النجوم الزرية للمصطفى وعلى الصحابة ما ينبي محرم. حمدا لك اللهم مسك ختامها فبحمدك ابتدأ الكلام وهي يختم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. تقبل الله منكم.